Hello mga aki! Kumusta ka mo? Ako si Teacher Jen. Ako naman si Teacher Alma. Handa na ka mo magdangog sa satuyang leksyon? Ang letrang NG, saka ang tanog kaini. Letrang NG. Ini ang letrang NG. Ang tanog kaini, Mga bagay na nagpupuon sa letrang NG. Nga. Kamu naman mga aki. Ngabil. Kamu naman mga aki. Ngipon. Kamu naman mga aki. Ngimot. Kamu naman mga aki. Ngirit. Kamu naman mga aki. Ngudoy. Kamu naman mga aki. Letrang NG na may tanog na ngipon, nganga, ngabil, ngimot, ngudoy, ngirit. Mga bagay na nagpupuon sa letrang NG na may tanog na gibuhon ta. Ipalakpak an kamot kung an pangaran kan retrato nagpupuon sa tanog na lapis, nganga, manok, ngabil, ngipon, batag, ngudoy. Nasimbagana mga aki? Hilingon ta daw kung tama ka mo. Iyan ang mga retrato na ang pangaran nagpupuon sa tanog na matibay mga aki. Letrang NG. Paano isurat ang letrang NG? Hilingon ta daw? Letrang NG. Dakula saka sadit na letrang NG. Letrang NG. Paano isurat ang letrang NG? Hilingon ta daw? 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2.
1, 2. Kamo naman mga aki. Talaon ang putol-putol na linya gamit ang sa indong muro. Magbasa kita. Mm. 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 Kamu naman mga aki. Matibay. Para sa saindong gibuhon, sabihon ang mga retrato na ang pangaran nagpupuon sa letrang NG. Hilingon ta daw kung tama ang saindong simbag. Matibay mga aki. Para sa dagdag na gibuhon, isurat ang letrang NG sa papel. Salamat mga aki sa saindong pagdangog. Hanggang sa muli! Bye!